Pamiarsa, masan kampanye pemilu warsa 2024 sampun kakawitin. Kawentenan bendesa desa adat ring Bali dados panyayup krama kaaptiang sida maparilaksana netral salami pamargi tahun politik. Kapasitas utawi panyarengan bendesa adat ring Bali salami pamargi pemilu warsa 2024 patut ngraksa parilaksana netralitasnyane. Anutin uger-uger sane mamargi, bendesa adat sampun kaunggahang ring Peraturan Daerah Provinsi Bali. Angga bendesa adat ring lembaga patut sida nyayubin samian baga kramane saha wewidangan desa adat. Punika mawinan bendesa adat nenten dados mamihak majeng silih tunggil partai politik. Anutin silih tunggil tokoh masyarakat I Nengah Sudarsana, politik praktis nenten dados kamargiang olih bendesa adat. Adalah dia harus netral. Setiap warga negara atau salah satu menjadi caleg di salah satu partai politik, jero bendesa seharusnya memanggil, memberikan arahan yang sama, bagaimana para caleg-caleg ini betul-betul menjadikan suasana ini suasana yang baik. Sehingga kan sudah sering dikatakan oleh pemerintah, bagaimana kita, apa namanya itu, mengupayakan pemilu di tahun 2024 adalah pemilu damai. Damai dalam tanda kutip, bagaimana jero bendesa memberikan arahan kepada para kandidat untuk nantinya setelah akhir daripada tahun politik, yaitu tanggal 14 Februari 2000. Kawedarang taler yening bendesa adat madue wenang antuk nyikiang para kandidat legislatif ring sajeroning ngwetuang kahanan pemilu warsa 2024 sane damai tur bermartabat. Paiketan dane taler ngaptiang petugas pemilu inggihan KPU miwah Bawaslu, mangdane mapikayun miwah maparilaksana netral malarapan anutin samian uger-uger sane mamargi mangda pemilu inucap sida mamargi antar tur trepti. Sampunang kantos pamargi pemilu nuldulin kahanan kaon ring tengahing krama sane majanten mawasana kaon ring panglimbak pariwisata Bali. Antika, Bali TV.